stavio Liverpool i ovdje i svuda. Ti kam neka igraj, evo ti iz dvojke ide, gledaj. Pa kaži mi još jedan tiket imaš, jer isto Liverpool si ga stavio tu. Kod Čempe, gdje ti je? Kod njega mi je. Da vidi da li ga uplatija. Ajde. Zovi, sad će vidimo. Oknačio te ako si stavio i tu u Liverpool. Alo? Halo? Ko je to? Prodavnica obući, izvolite. Izvinite, pogrešio sam broj. Nije nikakav problem, samo nemoj da ih nosite, zamenit ćemo ih. Koga si zvao, ti koga si zvao?